quickly my gentlemen, quickly hii ndi amchichewa tigawane timvese chuchitika ndi yani tiziwe zoyenera kuti tidziwe zosayenera kuziwa zo sitikwenaso kuti tiziziwe. Ndiye pano ndalemba namiwa Kamangira Mangulama komanso baba Malondera ke Malondera ndakamba za doko ya ku Tanzania ndi Malawi chifukwa kuti kumene kwa Tanzania imene sikuliza thandiza Tanzania yiko komanso. Ndiye quickly ndingofuna kuti ndingofotokoza izi chifukwa zikuoneka ngati kuti mwina zikutivuta anthufe kumvesesa. Ndiye ndiyambe ndi nkhani iti apa zinkhani ziwirizi. Ndiyamba nkhani ndi yakudoko shortly tisakambe kwambiri. Nkhani yakudoko yadoko ya Tanzania akuti ya Tanzania kumanga port ku northern region. Nkhani ya port tinakamba apa 5 years ago timakharuka nkhani imene kuti kodi mpungopungo wa ku north mbali ina imene Tanzania mapanga kilimo kuti ndi mbali yawo. Anaambisa zimene zanali ndani? Anaya ama Joyce Banda. Ama Joyce Banda ndi amene anapita kukawuza aku Tanzania kuti mbali ina ya doko ya Lake Malawi ndi yawo. Ndipo Tanzania ikugona. Ikuena kuti ipange kilimo kumene kuja, itenge kumene kuja. Magufuli, may he rest in peace, ndi amene anapeza fund ndi kupanga recruit ma soldiers kuti azikapanga gadi kumene kuja. Akapanga fight mbali ya kumene kuja. Kuti ngati Amalawi angafuna zonda kuti basi khanga kumenyana masoja akhale kuti ready. Nkhani imene yonse Amalawi mukuiziwa. Now, my Joyce Banda ati amapanga zimene zikuti apange punish ulamuliro wa DPP umene unali pansi pa Dr. Bingu Mutharika, may he rest in peace. Sindikuza kuti it was unfortunately, koma tinene kuti unfortunately because we lost life ya Bingu Mutharika. Fortunately kwa my Joyce Banda because she took over after Bingu Mutharika passed away. Now, ata mwali la Bingu wacha Joyce Banda atenga ulamuliro nali manja mwawo. She went back to Tanzania kuja ukapanga kilemu kuti yayi nyanja ija ndiyanga. Ata Tanzania namuza kuti nani, you are the one who told us kuti nyanja hii ndi yathu ife. So we not gonna give it back. Ngati ukufuna kuti mutenge mbali imene ya nyanja imene hii, ndiye kuti you have to refund the money zimene taunonga kupanga recruiter asirikali. Ama Joyce Banda anali ma negotiations ndi boma la Tanzania, ma negotiations anayambira kuja ku Mozambique. Nothing happened kumene kucha. Ama Joyce Banda anabwera pa MBC kwa fotokozera Malawi kuna kuti we had talk ndi dziko la Tanzania ku Mozambique koma zikuoneka kuti zilibe mutu. Kena kwa napanga shift kupita ku Zuzu. Zokambirana nazo zinakafika ku Zuzu. Ku Zuzu kuja nakakambirana. Kumene ndapita ukakambirana ku Zuzu. Zinakapeza kuti zokambirana just na police kanthu. Ama Joyce Banda mwe wanabwera pa MBC kuzauza Malawi kuna kuti zokambirana just palibe chimene zikumveka, sizikumveka. You know why? Because she is the one who went to Tanzania kukauza Tanzania kuti the part of Lake Malawi is yours. Ndiye nkhani ya doko. CDPP ni nkhani ya iwo ndamene anapanga kumaka shosha kumene kuja kuti janja ndi yawo. Chimodzimodzi nkhani za kusowa mafuta. Zoti Malawi, Joti Gaddafi anazalipira dola zina zake kuti biro ku Mozambique port tizikatenga mafuta. Nkhani imene sina fotokoza amenepo. Koma zinapezeka kuti biro ija imene alipira Gaddafi ija inazapeza kuti atendere nakangedapitira mulamulo wa DPP. The same Joyce Banda anapita pamene jokana naso kuti Mozambique kugona pali Malawi kukupanga on drama is. Mozambique anana kuti ayi sili kulola so kuti mafuta azipitawo. Kina kuti namba kandi mafuta la mafuta. Vuto lobwera ndi ama Joyce Banda. So mdziko munomo muli ndale zimene tikufuna kuti ziziunikira. Ndikuziwa zonena kuti anthu ena amene ali ndizochita, they don't worry about what is going on. Kuti anthu amene akumabweresa mapokosowa owa akupindulira Malawi. Iwo akamapanga blame boma. Amangopanga blame boma chimene amangoona kuti boma lija lokungola kuisapo. More especially boma lake la DPP. Iwo zimene akungoona kuti ayi zimene zonse zimene akupanga DPP zija ndizola kuika. Palibe bochabwino chimene wao angachipange rate. Izizi zibwesa mpungwe mziko muno. Ziko ilikanika kutukuka chifukwa chokuti pali anda ena amene amapanga sponsor munthu kuti azisokoneza zinthu. So nkhani yakudoko yaku imene mukwenda kuti Tanzania kumanga, Tanzania ikumanga kufa kumene kuti zimene anapanga ndi Joyce Banda kuwauza anthu aja kuti mbali Indian. Zimene timaenda kuti tipange ndi fail. So there is no need to blame DPP. For ena the same and APP, IMCP amene masupportana
mukupanga zona kuti mukugona kwambiri azana kumanga doko kuti uzi 40 ya mai Joyce Banda mona so imapezeka kuti vuto likubera ndi awa koma anthu otukwa ndi okakhalano awa you forget kuti vuto limene sana bwere ambweresa sa DPP sinapita kwa Tanzania kuti doko lichandiratu amalawi ndali zisamango support chifukwa kuti takwiya mwina chifukwa kuti mwina boma sina ndipasi zochita sina ndipasi contract basi tukungofuna kuti athu aku Central Region azilamula so ngani adoko tisira kai pamenepo si vuto la DPP musapange blame DPP musapange blame professor other blame Mutharika ndi vuto la mai Joyce Banda ndi amene anabwesa mwene kuja chifukwa kuti that's why Tanzania ikutilowerera kumabwera kuno it is vuto la nzika la Malawi chifukwa sakufuna kupanga demonstrate ma activists amene tinawo kuti muonesese we have ma activists ngati anamiwawa tindiye HRDC they don't speak about it they don't push about it kuti muna iwo ngati ma activists bwanji sakupeza anthu kuti atithandize tipange kiremo ije ninja kapena kumfinya Joyce Banda kumuza kuti Joyce Banda nchifukwa chano mayankhulira izisi ndi chifukwa chano kuti abwesa topic iyi koma unapita kapanga negotiate ndi Tanzania aja koma zinakanika bwanji osamfinya Joyce Banda koma tindi ma activists amene akufuna transparency ya ma minister amene tindi nawo kukanika kuti afufuze transparency ya MCP ma ministers amene ali ntameneyo zimene zalibe nazo ntchito koma chifukwa kuti izi akupanga ndi wakumwera amene ndiye sakuina kuti alamule dziko ndiye kumwera kongoso kuti anthu ena amene sali kota dziko akufuna so aziponda swanzawo kumwera komweko but is sad ngani ina ndikamba za repatriation repatriation ya amalawi amene anatengera kuchoka South Africa kunoko pa budget ya boma kupita ku Malawi akamangira mangula madala na kwa imvino ake waku osazipasa ulemu wakuzomba uku ndi chemalondera akamba zona kuti it is too much kwa Malawi mozi kupangidwa spend ramo yokwana ngati 1.3 million right let me tell you anthu amene simunapita ku South Africa simungamvesese za zinthu izizi komanso munthu amene sali ku South Africa koma sali mu industry yo sangazimvesese so izizi driver South Africa wako retain ama ndandama starting salaries from 7,500 to 15,000 you can do on research you find it there for the 14 driver earns 15,000 to 40,000 it depends who drives akakhala kuti is white guy kapena kuti mzungu ndiye kuti amalandira yochulukira ku 35,000 kumafika ma 40,000 amene amatama mataka kula acha akuti awa amachokera ma 15,500 rand a day starting imene yoyo ena 1,000 rand a day ena 1,500 rand a day ena 2,000 rand a day ndiye tikozana kuti 14 ndalama zimene amalandira kuchokera 15,000 kuzafika pa kumene ndakamba kucha so tikakamba za mabasi amene amatipanga repatriate kunoko mabasi amene ajawo ndi ku South Africa mabasi amene ajawo ku South Africa ma driver ajaso nali ku South Africa now chimene chimachitika amene amaziwa za cross boarding sitingokamba chifukwa alesa amakhala ndi field yake akamangira field yawo ndi maloya iwo ndi aloya izi sangaziziwe yeye zimafuna so munthu amene so akuziziwa zimene zizi ife timapanga za cross boarding we understand kuti cross boarding imakajani what happens kuti munthu kuti utenge chitraki uchoke nacho ku Malawi ubwere nacho kunoko kuma pamaina kuti balwe ndalama zingati ukamba kati river zinthu most of the times anthu ajakama charges zinthu zawo machiza unoke right ndio unonga mafuta truck ibwina ku South Africa kuti ikamabwera ibwera ndi product kapena ibwera input calculations amazikhamene zinthu tikamapanga kuti mafuta kuti tipeze profit now boma la Malawi itapanga declare zona kuti ipanga repatriate anthu aja pakhala budget inakhazikisidwa anthu adawerengesa ndani kuti ndalama zimene zingafunike ndi ndalama izi so transparency imene mafuna nditi chifukwa boma inalengeza kuti ndalama zimene zikufunika ndi izi zoti zigwire ntchito ndiye wina akuna kuti akamangira nafunsa kuti forex maipeza bwanji forex maipeza bwanji let me tell you cheka mangira ndi ache malondera ndi anzanu wa ujeni ache mangula makuzomba kandala kupepera ndina bwa nthani yake apa kuti ndi ma MP athu amene pali zinthu zina zake samaziunikira nkhani yoti timatika kamba baba you don't take it serious because munthu amene akutengayo maybe kwa inuyo has no value koma ndina bwa kuzakamba issue yoni nakuti amwenye anasekula ma business anasekula ma account South Africa amene amapanga deal business yawo pa black market ndi amalawi amene amakhala South Africa rate yathu ifeyo kwacha pa Malawi kupita ku banki kuti tikagule rand ni 100 chakuti kandi 120 if I'm not wrong no more rate pa black market ndi 200 chakuti
Ndio ukapita ku banki kuja kutoka ipeze no forex yo ikuvuta kwambiri. Ndio anthu amapanga prefer pa black market. For black market ndalama ija ikupezeka. Nawo chimene chitika amwenya anasegula ani ma agent ku South Africa unoko amagenda ndi Malawi. Ndio chimene chimachitika munthu kadafuna kutumiza ndalama zijazo ku Malawi. Amapeza no agent amene kuti ase uzitipangira collect ndalama kumeneko. Ku Malawi kuja amwenya njenda amene amakantumizira munthu amene afuna ku collect ndalama ku Malawi umangopita ku shop ya mwenye katenga ndalama. Ndalama zijazo kumakhala ku South Africa kunoko. Maranda ja kumakhala ku South Africa kunoko mu account yawo ya ku South Africa. Tukamba ma account ka NBS madijani jani FNB Standard Bank Capitec Bank mabanki kati amene ajawo ali ma account amene amasungira ndalama zakuyo. Now mwenye akafuna kuda za zinthu zake ku South Africa it doesn't need to struggle kapena kuti za forex ku Malawi kupita ku banki ali ndi forex kali ku South Africa. They use some people kapena iwo amangobwera achifukwa kuti ndi ma account yawo abwe azapanga withdraw ndalama zinthu kupanga purchase zinthu za ku South Africa kuno ndinyambuka kumapita ku Malawi. That's how amwenya kupanga. So mwenye amakhala ndi forex ndalo so mwenye ndio ujanjira afuna kupanga zinthu. Nkhani inapanga rezi koma anthu ma MP achamalondera amene muli konko mmakatika kuti nkhani imene kuti tingaisolve bwachi kuti mwina amene akutumiza ndalama ku South Africa amene azipanga deal ndi mabanki. Ndeti mapanga busy kupanga deal kuli ama Hello Pesa. Muzapeza kuti Hello Pesa amene kuchajira ndiye anyi ma black market awo ali bwino kwambira kumanguza kuti ase pano pa 260 pano pa 240. Muna kapeza kuti Hello Pesa yo muna kuchaja 200 kapena 180. Ni anthu amaitawa. Kapena mukuluja ikupeza kuti kusika ndi anthu amathamangira amapanga prefer pa black market. That's what it happens. Amalawi. Ndiye mukafunsa kuti forex maipeza bwanje mmene amaipezera cheka mangira anthu akumaipeza chonjo kunoko kuli ma agent amene akugwira chiro ndi amwenye. Kufuna kutumiza ndalama pano pa siku kuti ndalama yulanje ungaiso kufuna kutumiza ndalama zili nyonjo kapena iwe uli ku South Africa kunoko ndiye uli ndi makwacha ku Malawi kuchako sisi kuti zikuvuta iyayo kumangopeza anthu amene ali konkuno kuti guys amene ali ndi Malawi kuno ukampeza agent kuti mukufuna ndalama zingati ka kufuna 100,000 ndalama zako zili ku Malawi ukazipanga convert ku South African rand zili mwa 100,000 rand akupasa ndalama ku South Africa kunoko ma agent waliko nditu amwenye iyo ndalama zo Malawi kuma kampasa munthu zimapita kwa mwenye konkucha ndi mmene business imene akupangira mwenye. Panama amabanki muli weak chifukwa kuti amabanki mukugona. Mabanki ku Malawi you are sleeping too much. So tikakamba za repatriation ndifa ndikuuzeni mabasi amene ajawo after boma itapanga declare kupanga repatriate munthu kapena kumchenga munthu kutoka South Africa kupita ku Malawi munthu ona kuti alibe passport kapena has no document. It is very expensive. It's very expensive even mabasi aja maona aja amaene kuti apange travel document. Kuti munthu apite ku Malawi. To be repatriated from South Africa to Malawi is not cheap. It's very very expensive. Izizi sizifunika sokuti akuti ine ndinophunzira kwambiri wa ma degree ndiye zikungofunika munthu amene akuziziwazo munthu amene ali ku field imene yoyo. It's very expensive guys. You won't understand it. You won't understand. Ndiye ndakuza ngale kuti driver ku South Africa kunoko samandira peanut. So ngati driver waitenga bus kuchoka kunoko kupita ku Malawi ndikubera nayo bus ja kamabwera input. And most of the business ku South Africa kunoko anthu amapasana ba contract unlike ku Malawi kuja. Ine ndikoza kusegula company yanga boma likoza kuti pasana kuti okay right iwe wa situation Malawi ufuna upangeza kuti zakuti ndiye kuti ine ndikusegula company yanga ineyo panga register ndili pa zero kuti ndibe ndalama ina iliyonse ndikatenga ndalama ku bank ukatenga ngongole kandi katenga ngongole ndalama zikoma ndikagula ndizimene machira ku South Africa panga ukhala contract apo manyongo panga tikira zimene zijazo ndi contract ya anapereka kwa anthu boma inapereka contract imeja kwa anthu anakagula mabasi ena amakangopanga even mahaya ukangopanga haya mabasi amene kuli mabasi kuna anthu amataka kupangisa rent ndikupanga contract kupereka contract kwa kuti magazi ni dem contractor mkumuzi wamene amakapira ndenda kuza kuti driver yo ndalama imene akulandira pamene pajapo kupita ku Malawi that's the international. It's not even 20,000 sala imene kwalipira anthu amene aja. It's not even 20,000. You must count kuti in 25,000 per driver 25,000 rand plus kuntenga mtu kuchoka naye kuno ukafika ku Malawi. Those are called 14 drivers. They are not cheap. Called 14 ama cheap ku Malawi koto koma not ku South Africa. It's very expensive. Ndiye mtu yokuti ampange process kuti alibe ma documents zimasiyana ni munthu oti ali ndi passport. Uli ndi passport yako muno ilibe mavuto transport kuti ukwere muno rama ndi 2,550 kuchoka Cape Town kuchoka mu Joburg I think 1,000 chakuti if I'm not wrong if it's not 2,000 ndiye account pamene popo kuti anthu ambira kumakhala ma overstay ndiye zimene kuti pira border paja zimakazi ovuta futhi anthu amaopa kuti ma passport aka cancel. Now anthu aja panga repatriate ndiye imakhala process anthu amene ambuya kuzapanga process aja they need to be paid alandire allowance sizinthu zakulere. South Africa kuti naunonga 600 billion kusamu sandu kuchoka ndalama zimeza kazi kuononga kamzaka izizi kwacho sandu kuchokera ku South Africa kupita ku Malawi. Boma ya Malawi idakana kuti ilizipereka ndalama amene pajapo imaononga ndalama zochuluka kwambiri. Why ndalama ikuononga zimene zamapasa ma contract ikaji nyamula anthu muzika asiya ku Malawi.
so zinzonda kuti ambiri izizi sanga zimvese. So palipo peza chinyengo zikuchitika mene pajapo nkhani ndionena kuti you have to understand ku South Africa kunoko is very expensive. Akulu tendi likonde mdziko. It's not everything chimene mukuona munthu akugula kamera akuchita akuba. No, and I'm not saying kuti anthu asamafufuzidwe kuti ngati pena chikuchitika and afufuzeni. Anthu azifufuzidwa. Koma no, it's not kuti china chilichonse chimene kuchiona munthu waba. Anthu amakulimbikira, anthu akugwira ntchito. Tili ma ministers amene akugwira ntchito. What do you think, how much money do they earn ma ministers amene achi? And on top of that, they are not just ministers. They are member of parliament. How much money do they earn per month? They are earning more than 2.5 million. Ndama amene kulanda as a salary. Ndema allowances amene kumana ndanthu amene ajawo. Ndiye akhali kusuni minister ukaperekeza ndama zimene zo plus minus. Ukabuza kuti munthu muna akhali 10 million mwezi uja ukamata. Ndalama zopereka kuchokera ku parliament. Ndiye munthu akagula chinthu mukuna kuti yeye waba. How do you know? Waba bwanji? So pali zinthu zina zake tiziona kuti anthu akulimbikira, anthu akugwira ntchito. So if somebody is working, he has to buy something, he has to praise himself. Aonesa ndikuti ayinaleso ndipange spice moyo wanga that's all. Koma chilichonse tifufuze wachipeza bwanji. That guy he might be stealing somewhere else. Why did he build that house and all that? Ndiye Malawi zimene mafuna ndikuze ndi zimene zokuza na repatriation acheka mangira ache malondera ndi anzanu zimene ngakuze zimene mukuyenda kuti mupange collect pakadali pano. Don't be misinformed. Kumpanga repatriate munthu ku Malawi is a process ndakuza ndikale kumpangira mapepala abwino bwino kuti munthu anyamuke kunapita ku Malawi ndi ndrama. Iyeyo kuti akwere mini basi dayo apite ku Malawi ndi ndrama. Ati tinamva sizona kuti anthu ena amapasira ndrama atapita kumene kuja 200,000. Ena amapasira ndrama kumene kujako. Kumabwera za kuja kumene kuja. Apart from kuti zina amapanga donate komanso boma limatumiza zinthu mukaona zinthu zimene zijazo kumwanza kuja kumakhala so anthu. Abiri ku Joyce Chisulo chanjani whatever kumakhala so anthu akuchoka kuboma. Anthu akuboma aja sikuti akumangoendera magali moto ajawo ataika mu mazi. Those are government akumana nda malawi kumene kuja anthu aja kumalipiridwa. Ni ndrama zokhazoka zonse mukazona ani paje add all that zili ku department ya repatriation ndrama zimene anthu aja kulanda chinso chizochitika pamene paja. So if mukapanga minus or plus minus mupezeka kuti palipo munthu akuba ndrama pamene paja. You just need to understand. Fufuza. That's all. Koma we are talking too much. Hii sizingateka munthu mmozi kupanga ujeni kutumiza anthu Malawi pa munthu mmozi pa 1.3 million. Amwene kunoko munthu mmozi kuti apite ku Malawi ndi ma overstay amene wawa kuti akakwere basi ya muno rama akufunika kale ndrama kwana ngati 4,000 something rand. Ndiye wiwerenge 4,000 something rand yo imene yetu mabasi amune aujana jawo ikumaka 4,000 plus kumana ndikira 5,000 munthu mmozi kuti apite ku Malawi. Process yonse kuti ichitike chifukwa chakuti mabasi polani Milano ndiye utengeze nona kuti project yaperekedwa kwa agent kuti apange repatriate anthu ajapite ku Malawi government to government. Ndiye mbona kuti ndrama zimene zingalozidwa pamene pona ndrama zingati. That's the point ndimafuna kuzana kale anamiwa nani aba namba uzina kuti amaina kuti atiuze ife kuti munthu amene akupanga fund anamiwa ndi ndani. We are not happy kumva zona kuti namiwa wamangidwa. Koma tema kamana kuti namiwa zinthu zinazi amachita kuziputa dala. Ndale zathu kuchokera mu 2019 timonena kuti kuchokera pamene Bingu wa Mutharika anatisiya zimwe akawuse mtendere. Ndale zikuchoka pamene popo kuzafika pano pa ndale zakhalisa kuyenda bwino mdziko muno. Anthu andale omwewa akumabwera apa kumatinamiza akubwera apa iye mwakuti kuchosawa kubwera kuikapo awa tina Joyce Banda move ya Joyce Banda jakuti ifika pamene lero ila sponsored ndi UDF. Ena mukuziwa koma ena nkhani imene simukuziwa. Sikuti ati ikamba deep. Ila sponsored ndi UDF. Ndiye itapanga sponsor menja movie jaita kugera muno. Ama Joyce Banda mamuti apanga collaborate ndi UDF andakusegula chipani chawo. Pamene panyandale zakhalisa kuyenda bwino. Atatenga Bing auje na IPM anthu samafuna mbe kuti DPP jaira muli yayi. Anamba ngabe nkhondo kupanga nduzafika pamene. So mukuzaona kuti tikuononga ndrama zambiri pa nkhani za ndale. Malo muti tikhale pasi titukule dziko. Ku South Africa uno kuti kuli ndale zake ngati swati zikuchitika ku Malawi ayi. Koma maona ma activists jamene amagwirira ntchito yawo. Mukaona ma activists jamene akupanga focus kweni ndi chani. Amwene uteba kuno kuli chinyengo jachona kuti chinyengo ndikakuza ni chinyengo kukuchitika chinyengo anthu akuba ndrama. Kukuchitika chinyengo chopsa kwambiri zimene zoti is very sensitive kuti ndikambe. Ana kupanga chinyengo jacho ndi koma sikuti anthu amene akupanga phokoso ja sakuziwa zimene akuziwa. Ziko likuyenda. Ineyo I know wina wake amene amakhala mu area yanga. Ndi macheza so ndi cousin wake. Machikali pakati pana mangidwa. Ndipungo ndina kuti sukulu sana pite koma anapita no ku parliament pana wamwe chiro parliament. Anayamba kumapanga expose anthu amene akupanga zakatakali.
anamukhazika pansi anatenga ndalama kana 2.5 million kumpasa kuti ndalama iyi yakunotu ndalama iyi tikufuna iwe usamayankhula izi you are talking too much ukhale chete adaja nawo zozona kuti this is evidence ine ndikupangana expose kuti mufuna mundipange bribe kuti samakambe isi munamvesesa zinabuze kuti zinthu zijayo chama kwamba kwambira it ended up munthuja pakati pa anamangidwa ngati mene ndiza ifotokoza bwino bwino ndikazabwera kandi pa MBC ndifaniza kufotokoza bwino bwino kunoko sindingaitamba solo bwino bwino ya chifukwa kuti ndili kati zikuchitika kunoko azungu amene mukuona chipani cha azungu chija ndi chimene chimapanga mitu amene kuti asayankhule azungu amene ambiri achina kamangira chifukwa kamangira amaoneka kuti amapopa azungu kwambiri amaoneka kuti azungu ndi anthu abwino azungu amene ndi amene ali pakatangalo sati maswera akuchitika katangalo mutheba munomo zesunga zimvesa uja amene amatimirira kuno wakuda uja amene amatimirira kunoko amatimirira anthu obwera uja amene uja ali pakatangale wanyo ali ndi company yogulisa mfuti koma wera chipi kwira nyamula mfuti kuchoka pamene kuja ili mango mfuti yogulisa mutheba munomo ali ndi company imenezo ali mafa ndiye ali ndi company yake ina imene magulisa foja wa chinyengo iyeyo anapangidwa mention koma akumuopa kwa mtenga kwa mkhazika ku commission kwa ile kuja akumuopa chifukwa kuti ndione unkhankama kuti nakuti akamutenga mwika amene kuja apanga expose anthu ambiri munamvesesa zimenezo ndali koma ndizochitika muno mutheba muno mfano kuti nkhale imene ndizayitambasula ndikabwera pa MPC ndezi mapezeka kuti anthu akafuna kuyankhula what they see is about maka andali yake a DPP ndi mbava kwambiri ayi musibi aja ndi akilini ayutm ndi akilini app ndi akilini DPP zindi ndi zimbava zokuba kwa basi that's what they see koma fact imene ngakuze ndi panopa chona kuti nanga ndi ukufuna kuti uzipangaza ndali you must understand kuti chikuchitika zimachitika mndalemo ndiye ndi chani munamvesesa ndiye amene mapanga kwambiri trust azungu ine nthani ake ndatenga nzungu chakukamzibe nzungu anandifusa funso nzungu wapano anandifusa funso ukamzibe amene amaziwa kukamzibe kusukuli nyumba za maswera ndikumene kuna gula china zina dine zidane nyumba kumeneko kuli nyumba ma mansions osati za maswera ndikati nyumba ndiye nyumba amene amaziwa kukamzibe mwina sakuchira kukamba kwambiri nzungu anandifusa funso ndantenga nandizo kuti ase what do you think kuti anthu andama amazipeza kuti kumanga zimene zonse ndamuza kuti iwe ndi nzungu usandifunse ine I have to ask you where do they get the money to build all those mansions and they no ndamuza say we're making joke you asking me why where do they I'm asking you because you live here I'm a Clifton Beach I mean Clifton Beach it's not something Clifton Beach is very expensive area to live inaandika na this point ili pakati pa Kamsbe ndi C point somewhere there nsewe kumene jamati Clifton Beach amakhaye kumene kunantenga kumeneko anana kuti afuna buka ndiga mndako dula koma naye kubuka uba makamsiya chikwina kwacha mukostasha kuna kwake kumene kumachitika zochitika azungu ama kumene uchoka kunja mapira mwina makapira makapaka test wine kumeneko ndiye anajira kundiuza zona kuti don't trust us nzungu don't trust us if we are big looters only that we don't make noise nzungu kundiuza inu yomatu mukapanga mumafuna mpange phokoso anthu azozo ndi munthu ndrama koma nzungu amapanga ma plan option nzungu tu kumachita kundiuza ine sizotenda kuti zochita kumva kwa anthu izi ndoti nzungu ndikhala nawo papa ndena kenda kuzana kuti ndimayende saso nzungu ila ku France amene ndizo ndokhala mzeka la kutheba muno zaka 9 koma zitupa zokhala mutheba muno alibe chipena napaka yeye anasekula company yodi company ija imalipira msonkho koma iyeyo alibe zitupa kuchita kundiuza yekha and ine atisazi kuti azungu samana mafuna kamba chinthu chako iye ndi wa ku France akukhala mutheba muno amapita ku airport uja kumatu mabwe muno koma akuti zitupa alibe ine nazifuza kuti how come munthu iwe you know why because amangu apanga transport ndi azungu zinthu zikuchitika so ndazina zake mwina sitimaona chikuchitika kuseri uku chimene timangoona tifa kuti ndi amene akutiphwekera they are easy to attack ndi munthu wakuda nzanga koma you can't attack that guy this Kamangira ali ku UK not ku UK saja ali ku Ireland uko somewhere there tibona kuti it's part of Europe ali ku Europe sanga panga expose anthu kumene kuchoma sikuti iyo chisakuona zoti pakuchitika katangala mochitika sikuti sakuona akuona what he sees is about our akuba uyu akuba so it's very sad so awawa anamiwa chimene chichitika kumwera kuli ma candidate ochuluka and ambiri niyo mukwaziwa onsewa ndiba nena vuto la anthu akumwera ifeyo simafuna zonna kuti ndizimbereka munthu ukafuna kukamba koma vuto la anthu akumwera ifeyo aliyense amafuna kukhala president unlike pa central region baje mukaonesa buno anthu amene amagwirira ntchito amatangompanga mwindoso munthu mmodzi uja ena azithamanga mamuvu awo uko koma kumwera kuli anthu oti munthu amene kumwera ine ndimamuyamika pena amene
amaoneka kuti za president izi sapakana chiri kwa ndi auchena Brown Mpinganjira. Brown Mpinganjira amangofunika kuti basi cabinet kujango peza kazithamanga mamuvu apopo. Chifukwa pa nthawi imene abakiri muluzi amazasankha anthu kuti tikufuna munthu akhanga ndi akhalisa successor waini anapangapo pension na Brown Mpinganjira. Mmene amatenga pingwa choma Brown anakana. Munivesese Brown Mpinganjira. Yo jama kufunika kuti basi ngokhala cabinet kuja azithamanga mamuvu aboja zingotheka. Koma siku amafuna president Brown Mpinganjira. Brown Mpinganjira safuna president. Of course anayisabu mbuyo maana anaona kuti muna zilibe impact amango anangozita izi. Fanya ntanda kana kuti fetu napaka fill up stadium ma stadium aja kuma tinapeza kuti tinagwabe basi. Atazaziona kuti izi zilibe anangozita. So kumwera pano pati ndi ma candidate ambiri. So ma candidate aja mukaonesesa iwo aja kuona ngati kuti akhoza kuzawina dziko. Koma muziona ndi alimezi kuenda ku Malawi. Do you have impact yona kuti ukhoza kuwawina anthu ukhoza kuwina zisankho ku Malawi? So Namiwa is being funded by somebody else and he doesn't want to reveal it or disclose to tell us kuti this guy is the one who is funding me. So akufuna transparency. Kuchokera wanthu ena. Mkwende sabwanji zinthu zanu. MP akangogula galimoto yodula amene yakuba ndalama zitenga kuti. Masiku ano kuli loan. Anthu akumapita ku banki kuja a banki pano pakumapereka loan. Ngati ukulanda ndalama 2.5 million iwewe uli qualified ukatenga loan iyi. Galimoto imene ungafunika ndi 400 million kandi 500 million ukoza kukatenga kumene kuchako basi fai kuti munthu akugwira ntchito yabwino. Iwo jamakhala kupanga grade kuti pakutha pa 5 years contract yawo maimbi amakhala kuti akuchosedwa. Mina ndalama zote zakhala pangapanga chawerengesa kale. Munthu akagula gamunthu mukuti munthu ameneyo wabandama yako chulukira mwakuti. President wake uyu Mutharika uyu ndalama imene wafinyira ikubedwa bwanyi ndalama. So ndi zinthu zimene awa ndale zizo manazona kuti ndikufuna uyoyo akhale president. Ndi zimene zikuononga dziko lino. Kuseri kukuli anthu andale amene akupanga sponsor munthu wake. Zimene zitazichitike izi mukazisekerera pabwera mademo. Pakabwera mademo muziko muno mukaso ma chaos. And chimene chikuchitika ma activist awa right amene mmawatenga ngati kuti ni anthu angwiro awo. Kuna litwe HRDC. HRDC was like that. Anthu amakhala ma strategy. Mukaona chinamiwa chikuti ni anthu onda kuti basi they just ni anthu kuti those are not just activists. They are also politicians. They calculate and ma strategy. The strategy mene ningapanga hapa ndikwenda kuti even DPP kazalo ndizapanga mangu because iyo uja has interest pa munthu wina wake. Amene munthu panopa si president. Iye akufuna kuti munthu amene akhale president. So wina akakuna kuti namiwa anathandiza DPP wina boma. Namiwa sana thandiza DPP wina boma. DPP ni chipani chimodzi chimakhala busy kupanga fund ma activist. Ndifanya kuti muaona amene pajapo ali pamene pajapo basi majambulisa ma activist aja palibe. Ndiye MCP yokha ndimene mapanga zimezo ndiye UTM imene makhala ma activist wina kuti awana ma activist yathu. So Namiwa was not funded by DPP. Komano iyo ali ndi interest yake. Imene muiona pasokola papo. Koma chimene ndikudandaula ndichona kuti namuza Namiwa kuti what you are doing ukakamba ichi HRDC kamba ichi people will start believing. Anthu akazakhulupirira zimene zijazo kuzakhala ma chaos. Tita ya nthawi malo muti tizipanga zitukuko. Tikhala busy kumapanga zimene zizi zandalisi. Achilima ali moyo mzimu wause mtendere. Anani nazona kuti DPP akuba kwambiri. MCP italowa. Anani kuti yamba nokufufuza anthu. Patapeza kuti maumboni palibe. So how can you trust munthu ona kuti ali ndi pali kusamvana pakati pa iyeyo ndi munthuyo? How can you trust that person? Tifanga timukunena kuti awawa aba ngati unlike pano pa zimetakati kunena kuti Simplex Chilapanda amaba ndamwa kuti Richard Chimondo Panda amapanga izi mangu kuti okay ICB rapita kafufuza anapeza umbono chakuti zikhalapo anthu aja anaba ali bwino anthu apite pa court. Malo mona kuti anthu aja amangidwa akuti achakwatitiza koma tinaona zona kuti anthu aja amangidwa ndipo maumboni alipo ngani zikungoponderezedwa. Nthawi ya DPP tell me how many people amene anamangidwa ndikamba tifanywe banali list ya anthu ambiri amene amene kuti boma mwa makala akuba. Koma zina zikufufuza zinapeza palibe bombo nuna aliwo sitana kuti uyababa palibe. Koma iwo aja mangofuna kuti akhale ndi impact basi choko wanthu kuja anthu aja akhulupirire. Ndende zitikamaziona tisamangopanga zona kuti chifai kuti we activists. Don't trust activists because these are the politicians. Ni mapuppet anthu andale amene akuwatuma kuseri kumapasa ndalama mabanga fund. Ine mukamamuona ngati ndudu wahole. Chimodzi ngati mazibusas. Azibusa ina mukamaona ngati kuti ndazibusa abwino koma azibusa ali achinyengo. So iyo aja anavala chinkope cha nkhosa. Ndifa chake amafuna kuti muzi akhulupirira. That's how it happens. Ne Anamiwa kumangidwa kwawo ndikunena kuti ndizofuna. Chifukwa funso ndi mafusa tuna aliyense. Tatuuzeni chifukwa iwe ngati ukufuna kukhala wandale. Kuli bwino upange digiri yako kunena kuti ine ndikusupport chipani icho. Ndima support chipani ichi. Don't hide behind. Tell people I support DPP or I support MCP, I support UTM. Ngati mena anapangira HRDC. HRDC anjira kunonisira kuti ma support MCP.
tinadziwa so kuti mafounder awo amene amapanga fund ndi MCP tinadziwa. Koma even though panalibe transparency sama tionesa ndalama zazi maenda bwanji. Kumabungwe uku kulikatangale. Ikapangira nanga mpapo zimene kuti akumabungwe uku kulikatangale. Koma sakumafufuzidwa. Akumafuna kuti iwo azifufuza ena. Transparency ziyambira kwa iwo. Iwo aja kuti mafufuze kuti ndalama zawo amachokera pati zimayendesedwa bwanji zimene sanga kufotokozereni akuona zina. How can you trust that person amene akubisa zake? Koma ufuna ziziwa zawo. Mungapanga trust bwanji munthu amene wewe. So chimene chikuchitika baba if mukuzitenga zinthu zimwa joko. Chifano izizi amene akusangala nazo, amene akusangala the same people amene anankapa na miwacha. Now akuona ni kufunikira kwa namiwa lero. Panthawi imene namiwa amene apanga demonstrate namiwa anali osafunikira. So kufunika kwa namiwa uja akuona pati? Akuona no pano. This is the same people amene akuona kuti niyo muzivula zanoka. Mwangu jaji mwangu. Kodi zimeje zimakama. Amanga chifajani. Kumanga kuja ata mtenga kuti akapanga samoni akamfusa mafunso ena ndiena. Atapita amene kuja kuti wakakanika kaka tukumanga. Chifo mukanika kuti pasa umboni weni. Iwewe ukakhala activist ukapasidwa nkhani. Eti nkhani jazena kuti okay ngati mene apasidwa nkhani atakakula akafuza kunena kuti nkhani ndi kuchokera hapa, kuchokera mwa. Ngati mwa tete nyamuke tikafika pakupako. Sura akakufusa paja uzibisa so munthu amene keep me anonymous. Iwe akusunga bwanje anonymous iwe ngati ukuzozana kuti zinthuzo ndizoona. Ndikukuza ndi nkhani kwa msakauze munthu aliyense. Ndi kuti nkhani siona. Why are you telling people kuti don't tell anyone? Na ngukuza ni noka. Iyo yakuita nkhani jakanda zo tujujika ndi chakuti. I repeat, I'm not defending nchidwa corruption. Malamu munomo. Koma nkhani ndiona kuti ngati wewe wepeza nkhani ndiye munthu akukuza zana kuti ndakukuza ndino ndifuna kuti muziyo zimene zikuchitika. Ku DPP uku kuli anthu ena amene akufuna kuti azakhala president. Eti kukana. So koma by the end of the day ukakhala president mu chipani chiti. Cha DPP chomwe cho kapena kasiko chipani chako. For if you love DPP, you cannot find somebody kubweresa makhaosi chonga kuti mwina wina aoneke uipa. I don't know. Kuti ndali zake apa mukuziswera bwanji. Ngati zili zona kuti fund ena kuti this guy is not funded by MCP, is funded from there. Someone is there. Who is that someone? We need to know. That's why ni mafusa kuti akupanga fund yo ndi ndani. Chifukwa izi zibweresa mapokoso. Pasogola baba chipanga bill china chake chimene anthu amba kupanga trust. Asiya kuona kuti zitukula ziko lifa. Mutharika analonjeza kuti afana mange stadium ku Blantyre. Mutharika analonjeza kuti amanga interchange ku Blantyre. Mutharika anana kuti amanga tallest building ku Blantyre. Mutharika analonjeza kuti apanga rehabilitate apangoza so M1 analonjeza zimene kale. Asana mjesu mpano. Amanga akoza se umene ukafika mpaka na kulilongwe. Mutharika mwe ananazo kuti amanga se uchoka kumwanza kujoka juu kale juu kuzafika mu Blantyre. Anali Mutharika mwe. Zo sezi jada muchosa zinatesedwa. A project yana kazi kisema dream wose Mutharika nawo ja zinatesedwa chifukwa kuti kunabwera anthu ena. So we are wasting time. Kuda abwera anthu ena azana chimozi. We are recruiting people amene ali anthu odi ndi anjala. Mutharika is already rich. Ali ndi ndalama. Ini mukuganiza kuti azibanda ndalama zipita nazo kuti. Azaje ndalama paka na moyo wake onse. Ni munthu olemera. Ena amene simukunzi wanu mwina mmangu kamba zimene zikuti mwakuti. Koma ndalama Mutharika akaziba apita nazo kuti. So tikamasanga sokole timasanga sokole kuti when United States ku America ku South Africa ni maiko ena amasankha munthu amene ali ndi ndalama kale. Ndizimayenda bwino. Koma anthu amene mukuona kuti afuna azakhale ma candidate mu 2030 kuti mafufuze hivi na jina kabambe. Mafufuze kuti how much money does he have? Yeyo mufuse. Ndama zingati zimene anazo kuti akuzokhala candidate. Pakali ka scrutiny. Nifanye kuti malamulo nifuna kuti sinde malamulo. Munthu amene akufuna kukhala president azikhala ndi certain amount of drama aonese kuti ineyo drama zanga ndi easy. Lifestyle yanga ndi iyi. Ndino olemera chonchi. Amene onde amene mafuna kuti sanga azikhala president. But they are already rich. I'm not saying they won't be corruption there. But corruption kama khala ko address wabwino kusiyana ndi munthu onda kuti alibire china chilichonse. Mukapange you have to amene kuti fix things at the table before going outside. Table is good. Table is a parliament. There are some things, some rules, some law. You have to do it by table. Table, discussing table, a round table. That's a parliament. Fix it there before going outside. Kuyambira lero munthu amene afuna zikhala kandi munthu azikhala olemera kwambiri. Ngati ben rama amene yosali qualified. That's all. Zoti azikhala ndi degree, azikhala ndi MSc, azikhala ndi JC, azikhala chani. That's a fuck off. Azikhala ndi chuma chochuluka chonchi. Ngati ndi chimene chocho ali qualified kukhala president. Koma zema kusanga anthu amamina miyede uko ali yesu maguti dziko lili kuonongeka. Iwo
interest ya makazi ona kuti ndizape zizochita and malamu no mavuto mena lili malamu no ali yesa kufuna kukhala president chifukwa kuti akuona kuti muna katipanga mvuvu sizi kumuthekera. People need more money. Even though akumagirana drama zina amakhomerera be anthu ena ake amene ali pa zero kuti wasapeze china chili chonse koma ine ndizingopeza ndekha. So ndikukuwuzana apa kuti mukapanga trust kwambiri ma activists awawa pakadali panopa muzakhumudwa ngati mwana wapangira ne charity. The strategy that Namiwa is using has already started confusing someone somewhere, believing kuti this guy is a true activist, but he's not true activist. You'll be shocked mukapeza maumboni wonse kuti this guy is the one who was funding this guy. You'll be shocked, and you are keeping trusting that person. Adawa dimagudu adawa iye you activist wake tawa MCP wapangapo jani pali nkhani imene if there's an outstanding case imene namvulaza Namiwa nkhani imene jakuitengera pati. Namiwa is not even saying anything. Okay, amapanga demonstrate ulamuliro wa MCP yona kuti mabandira kwambiri pano ba MCP is out. His fight was supposed to be anthu onse amene ndibera aja ndifuna ndrama zazibwera hapa chifukwa yeye ndi maumboni umboni onse amene amane kuti okay uyu anababa magudu nkhani menje ndimene amene kuti ayipushe Namiwa amaine azipita ku court ukauza majaji ajaona kuti uyu musammasule. That's a true activist. Ngati mukuna kuti ICB chifano limendo kamba zona kuti anthu ena pano pa amangidwa kale ndota ane mukatangala ICB anapita kumene kucha umboni umene ujando umene Namiwa amene kuti agwirise ntchito onese kuti ku court kujako amene ujawo amangidwa mpaka nakalo kujera. That's what true activist does. Iye kuna kuti uyu akuonesa kuti apapa ndetu pali chilungamo. Does he do that? No. You know why? Because chimene amaona ndi chimene alipoha posati amene anachoka. So yo akuteteza chuma cha dziko kapena basi mene zilimo basi. Chifukwa chimene zikuchitika mlizoona kuti akangochoka DPP ndio kuti kuzabwera ena awatiza siasa zawo tize kamba zawo. What about these people amene anatibena drama kayewa? Anthu uchabwino amamvulaza Namiwa kuti asankhule china chonse. Panopa MCP is out. DPP ili ni mphamvu. Bwanji sakugwiritsa ntchito mphamvu zimene ali nazo pakadale panopa kuna kuti panopa ndi ufulu ndifuna zone kuti I want to make sure kuti drama ziyazabwera kwa Malawi. Bwanji Namiwa sakupanga zimenezo. Why hapa? Why you don't as Malawians, why you don't ask that question? Tukwenda kuti yayi uyu amene ndiye akuvulazana. Avulaza hawo. Ndikatero ninyamuke ndizipita situation Malawi. Awakuti ojia iwe ndo wa MCP I say ineyo sinimapanga pano zinthu za munthu wa MCP. What I'm telling you is a reality. Chimene kuzana pano pano chilungamo zona kuti if you trust those guys they are just wasting your time and you are going to be shocked soon kuza kukhumudwitsa ngati MCP kungoti Amalawi ndi anthu osamva komanso sitimaphunzira from past mistake imene inalipo sitiphunzira china chilichonse timangoona kuti basi apapa ndi zimene zilili uyu ndi amene angakhale mwakuti. This time around we are not going to tolerate wina wake kuti abwereso kuti basi nende amene funa kukhala president palibe. Ndi DPP ndi imene zitilamulira dziko lino whether someone like it or not. We don't need other party. Sitikufuna chipani china chilichonse palibe. Taona we have tried, people failed, my leaders failed. Anthu amene tinakhulupirira anali atosalansi anthu anapasula trust jayani chizinaoneke tosalansi but tosalansi has failed tosalansi kufail. Achina kamangira umwe wa mkwani na wakamguti achina Pido International kunali crew imene na joina Chilima chakungolowa mboma achina kamangira anantulukaso Chilima ucho kwamba kungagada ine ndikuziwa magazi ambiri ndikuziwa magazi ambiri ena ndiona kuti they are big guys wona mapeja akulu oyimba ambiri ni kwazi wanajoina Chilima koma once Chilima anangolowa mboma Chilima anapanga chani mzimu wake use mtendere sidi kunkomba munthu anamwalira sidi kumimba mlandu munthu anamwalira koma nkhani ndiona kuti it's just clear Chilima anapanga chani atalowa mboma mucha zakazo yambirira asana ambe kukana mene kuti so mukhoza kuti bringing new people is not going to help us. By the end of the day we are just wasting money ndi anthu amene wao kumapanga sponsor kumapanga support and it is sad ndi malizani nkhani kwa segulidwa chipani chasopano chochedwa kuti PVP ati ndi moto wake unena kuti tingate and slogan watu soiva kumene kutako akuti tingate PVP chipani chimene chichi angochikhazikitsa kumasichina pangidwe register chifukwa cha democracy movement ina Malawi munomo kwa register kuja chipani chimene obviously azachilola kuti chipange register anthu akutengedwa kuchokera ma remote areas kapena kuti ma dupo areas mamizi mweni mizi kuja akumatenga pamene kuja akakwapasa free accommodation free transport anthu akumatengedwa kupita ku central region ati posachedwa apa munthu amene apanga zimenezi mumudziwa chifukwa kuti iwo amusunga munthu jazana kuti sanga muulule
anthu trip ya anthu ena amene anakatengedwa kumachinga anakatengedwa kumachinga ndikupititsidwa ku Lilongwe analipira china chilichonse anakakhala ku 2 days anapita Friday Saturday Sunday anabwera ku Monday pa free chilichonse sanalipire china chilichonse anabwerako anthu atengedwa manamba awo kuti anapanga register kandi mampamba kandi Airtel Money whatever atenga manamba awo apanga register maina awo china chilichonse kuti aliyense amene apita kumene koko amangapangidwa train kuti how are they going to support chipanichi kapena kugwira nayo ntchito mu 20 chipangidwa launch mu 2029 ahead of 2030 elections. Ndiye akuti anthu amene akutengera mamiziwa aliyense amene akupita akapanga na attend meeting imene iyi asakhala kulandira ndalama kana ngati 500,000 mu account mwawo. So DPP is zimene mungayeneso kuziwa the guys are going to spend a lot of money. So iyi ndi info imene ambiri mwina ali nayo so mwasafuna kunena. Koma ineyo sikungondikhuza because I don't know kuti kodi munthu amene ndi ndani. But I suspect someone. Nangomanga suspect chabe. Koma no ngazili chonjo izizi zibwesa confusion muziko muno because we don't need this. Zoti mina zisekula chipana zibwera apa zipanga zisokoneza dziko la Malawi chuma chake mmene chilili kuti zikhala kumakukana kana ndale. Ndalama yathu ija yagwa kugwa nditu kugwa kwacha kugwa momvesa chisoni chifukwa chakwera. Of course boma ndali lonse likabwera limakhala benika devaluation kena kake. Koma double devaluation. It is sad. Achakwera mana na 5 years kugwesa kwacha jakawiri. Taona ndi pamene afika kwa jathu ija. Zosezi ndifanye kunena kuti we don't listen. This is some what Namia is coming now. You're going to bring someone other with such a devaluation of posa. DPP many abwera. Have you ever heard kuti there's devaluation somewhere coming or somewhere what? Zilelo kuti zipanga focus ziko lathu kuti ndi zinthu zimene DPP apanga zimetenga apanga rate. Akulu. We don't even see it. Chimene kungoona ndi zina zake zolo cha ching'ono cholo chimene ndineti kuti kwambiri. Koma taona ndimene zikuchitika mukumva puchina chokhuza na devaluation. Okay, zinthu zikukwera kwambiri kapena zikusikirako. Comparing ndi ulamuliro wacha kwera uja. Mukuona bwanji? Fa ulamuliro wacha kwera zinthu zimakwera siku lina lililonse. Umata kupita loko mkula bread uja yonje kapeza mawa kana 200 kwacha. Fa Julian, zinthu zinopangira upangira product yo zinthu zina zimapezeka kuti zimasowa. Forex simapezeka, mafuta samapezeka. Mwanipesesa ndi munthu kuti akapeze mafuta amaona ngaso ndrama kuti akagulisa mafuta sikwena kwake. Chifukwa chake zinthu zimakazi kukwera. Kusika kwa zinthu kumabwera chifukwa cha availability ya mafuta fuel. Pano fuel alipena pale ponse. Zimene sidi kukamba tu. Sidi kukamba malanga. Mafuta hata kwezera maana kuti DPP yakweza mafuta. Pamene IMCP mena mafuna kukwezera mafuta. Pakanda tukunena pano pa bwezi lita jamukula 10,000. Officially. Tukugula 10,000 per liter. So zinthu tukubweresa zinthu mafuta amene akubwera mdziko muno. Eti ndifaya ujama muri kandi kama muri ndana amene kuti Malawi wenu kuti tingamumvere sidi kumuziwa. Kuti tingamumvere kuti. Chifukwa sungane kuti chakwera abwere kapati bwesi chipani china pamene you did fight for this party ili here. Taapa 5 years imene muone kuti kodi zinthu zako zabwanje. Akulu mukufuna soko jaja ifike poti na kuti ibwere paka na 50,000 bank note. That's what is going to happen if you are going to take other people. The DPP, you have to trust them. So ine ndikamba izi awakuti iwende palibe iwe ndi wa MCP sungamve china chilichonse kodi amwene once you have chosen kuti I don't want to listen from this guy or to listen to anything from this guy, there's nothing you understand but the point yanga imene ngakambe because iwe uli ndi master wako amene ukufuna kuti akulamulire koma zimene ndikukuza ndizoona this is a fact whether someone like it or not. It is up to you to take it or not. Koma nkhani ndiona kuti mmene anayigwesera kwacha ukuona bwanji kape iwe uli hapo kuti iwe ndiye palibe mmene anagwesera kwacha chayo chakwera papa mzaka izizi nzabu nobino zimene zijazo ndi mmene wewe ukuonera papa. Do you see kuti pali possibility yona kuti kwacha igwesedwaso? Do you see possibility yona kuti DPP because opanga print 10,000 bank note mmene ukuonera iwe mmene ukuonera zinthu mmene zikuenda papa? Do you see that? Sikuti timangopanga support yona kuti kumuda munthu koma tiziona ndi zimene zikuendera. DPP anaisiya kwacha ili pa bwanji 1 rand to 32 kwacha ikapezeka kuti pa black market pa imakhala pa 50 kwacha pena 60 kwacha panopa ndi 200 antiya kuti pa black market kubanki konde ikuvuta kupezera kuti peze currency ya forex currency ikuvuta. So tikufuna kuti tibwerese panthu ena azigwesa kwacha basi petizi kusangala basi boma limene boma mangu
but you don't see any impact, positive impact imene DPP ikubwereza. Akulu sindikuziwa kuti what's the problem muziko muno. Anthu fe tadwalika kapena ndi chani vuto kweni chimene tikufuna ifeyo ndi chani. Chakwera kungogwesa kwa chaija iye ndikhala olemera ndikakhala kuchape zosamkhuza. Akuja 1 to 30. Ukutukwana ine munthu amene kukuunikira. Even namiwa amene mukumene nayo. He knows the thing that has to tackle. Anagwesa bwanji kwa chikuti chimachitika ndi chani. Amene mapanga impose kuti azigwesa kwa jandani. For what reason? Activists azikhala pa TV paja TV show kumanga ndimezo akulu tikuna kuti tiziunikire izi. Siti kufuna soko kwa zinthu zimene we have to fight kuna kuti siti kufuna soko kuti kwacha igwa muziko muno. Kwacha imagwa muziko iyo ujakuona. Sikuti tingoona kuti akubabu janja no. Komano inyo mungabakhale kuti anthu azikambirana zoti agwese kwacha. Ino mango yanga nakuli kwa chachaziko. Chifukwa wakati uli activist mkubwa zote anthu parliament kuja Minister of Finance akamba zona kuti mbona paka devaluation. Ino ngati nzika mmene kuti mpanga raise mauzi kuti ife kwa chathu sikugwa. Ayi mwe fuja zimba zona kuti anthu akula akukana atu. Pressure zichokera kwa anthu. Kuti kuti ife sindi kufuna kuti kwa chacha igwe. Zimezi maina zichitike nthawi ya MCPs. Anthu mpona kuti ife sindi kufuna kuti kwa chacha igwe. Iwo ajazena kuti ngati South Africa kuno kwa anthu ambiri sana alandire ujabudu wa ujeno COVID-19. Anthu ambiri sana baise. Mumve zimene ndikuzana za anthu amakana. Anapo sana chira kwa uzazungu kuti anthu anga ndiokanika awandivutana nawo. Anthu namangu sido pana anthu ambiri sana baise. You know that? Pressure chokera kwa anthu. Anthu akakauti alipo chigula kukana chitu chija. Sichimagwira. Koma timaona zinthu kumagwesedwa kwa jajaba sikungo campaigns. We can even speak about that as activists. See, we don't say nothing. Timangu basi yonje. Ikagwa kwa jajaba koma ndiye boma ili basi mangu. Chimene timafuna kuti boma lo lakwisa hapo. Likala kwisa ife mawa tipezo chita. Basi. Koma zinthu zizi zonna kuti tizizionekira ngati dziko. Ino simungakambe china chichonse. What you see ndizonna kuti akulamula uyuyu siti kumufuna tikufuna watu. You also have interest I should say. Uli ndi interest pa munthu amene kufuna. Guys, ine chambire 5 years ndakandi kusupporta DPP. Kutoka ndiko 2018 ndakandi kusupporta DPP kuzafika pano. Cinema center. Sindileso munthu kuti ifa kuti chipani chikachoka ndiye basi ndikamujoina uyo. I'm not like that. Ine ndimakhala solid pa chinthu chimene kuja because ine ndaunikira. There are some people baziko lapansi pano amakhala ndi vision. Anthu ena alibe vision. That's some of us we were born. Anthu ena akisamaona kulakwika kwa icho. Chimodzi munthu amene anajoina satanic. Zoti icho ndicho lakwika amakuza zonna kuti iwenso ndi wochimwa. Usandijaje ine. Chifukwa kuti alibe that vision. Alibe that spirit yona kuti this is evil. Kupa ndi kwa ize kwa yeyo kupa munthu. Kuba ndi kwa ize kwa yeyo kuba. Alibe vision imeneyo. Ndiye munthu ena anthu ena akanaba ndikukhala vision umaona kuti akumakuti. So anthu ena akene simungaone palibe vision imene I'm sorry for saying this but you are not blessed with that vision. Ndikandaliso ndithu is a blessing to saw something coming or to see something coming. It's a blessing. Anthu ena alibe. Ndifanya kama kakamira nganga basi mwapo zetu atenda kama amasupporta ujeni. Ukujaza kalibe mlandu. Manganya. Nakuzani kuti what do you support kweni pa munthu amene uja. Manganya cannot bring vote sanga wine zisankho. And that much he knew Manganya. Koma anthu ena kama musupporta bi Manganya uja. Ndiye kusowa vision iko. Munthu manyira kuti munthu no matter what usanga wine zisankho. Koma musupporta bi. Why are you supporting that person? The guy has no impact. Akwakulu. That is a vision. Ulibe kutekera kuona kuti uyu ai ulibe. Why don't you add your vote kwa munthu uyo amene kuzati munthu no matter what uyu awina. Kwa basi nganga kusupporta munthu ona kuti alibe impact. Ndizipeze kuchitika muziko muno. Anthu ena mukudana mukuziwa bezona kuti DPP no matter what kupitirira. Chakulya muziko muno chikupezeka. Zinthu zimene sizinachitike. Nakuzani kuti wina akanaka mbakalizona kuti munthu amene amadya chakudya can think better, can do development, can do whatsoever he wants to do. Koma munthu oti amene sanadya ali ninjala ndikovuta kuti apange apply chinthu china chake. Zoti nyumba yanga ifunika kuti ikuzidwe sangaone zimenezo akoza makagona ulopazala pacha. Chifukwa iye chimene akuganiza munthu make ndikuti aje chakudya. DPP zimene inapanga chipani cha DPP chane zona kuti anthu kuti apange development yabwino tikwana ati asisire chakudya kuna anthu aziganiza mwanomo. So DPP zimene inapanga nangati izizi zitapitirire ndikovuta kuti muigwesa DPP chifukwa kuti munthu wakumuzi the first priority ni munthu wakumuzi is able to eat akudya akamaka vota aziganizira ula muno nabida kuti iya ina amwene kudya chakudya chimavuta bora yamweyo amwene munthu osadya sunga muzo common sense
Muntu wanjala, you can't tell common sense an angry man. That guy is hungry. You can't tell them to think twice. Balibe. Chimena kuganiza ndio kuti ndifuna ndidi hapo. That's why atutuma menyana kwambiri fanya kuti chakuja balibe. Ndio chakuja muziko muno chikupezeka. No any active so far has come pa open kwauza Malawi kunena kuti titokoze boma la Nkulukuta moyo chakuja chikupezeka chakuja chinasisidwa. That thing only. Chakuja kuti chipezeke muziko. Ndio kuti ulamulo umene ukulemekeza moyo wa munthu. Anthu sangafe ndi njala. Munthawi ya MCP people were starving. Anthu amangozi mangirira ukhanya chakuja chimapezeka anthu mangozero ungolowa Malawi aliyense amapezeka kuti munthu chandoonda. Chifukwa chani? Tinalibesa kudya. Akwakulu. Mufuna kuti okoma atani. Achite kukunyamirani kukosi makhololo anu. Kuti muzione kuti kuma munthu uyuyu ndiye ndi okoma adi. Chakuja kumapezeka pena paliponse munthu kumatukanaso. Chakuja kuchipa. Ifeyo amene takulira town, anthu amene timakhala town, thumba la chimanga. Ndikukamba kuti ndikakapita pa munthu akuti akugulitsa chimanga thumba ndalama zingati kuti ngati la dula kwambiri ndi 45,000. Mmene ndikukamba mbulanta. I'm talking in mbulanta ya mweni. Thumba loti la chimanga cha dula kwambiri. Popoti munthu akagulapo 2,000 apindi 45,000 thumba. It's not something that we people can thank someone but zimene wapanga. Zona mukama kuti Nkulukuta moyo Professor Adam Mtalika is doing nothing. Yet chakuja chikupezeka mziko. Yet mafuta akupezeka mziko. Yet zitukuko zikuchitika mziko. Simunga nthokoze munthu amene. Kuti ndalama zathu zikugwira ntchito. Kwa basi mukutukwa nabe. Ife sitinga makhalire zakuja. Mukuza kuti ndi mwana umene munthu ungamatukwani utaja chakudya. Deya amakanika kupezeka deya nthawi ya MCP even deya kuti apezeke deya amakanika kukagula thumba la deya likuti lipezeke thumba la deya osapezeka kuti anthu okona chimanga samapezeka. Lero chakuja chikupezeka munthu kutukwa nabe. Andi DPP alwa chaka chatha. Messi mena panga MCP kwa 5 years. Mukufuna kuti zikonzedwe within ma weeks awawa. Not here yet. Chaka sichinathe. Mukuti angopanga fix ina chili chonse DPP alepera inu chaka sichinathe ichi. Tahapa sen 2 3 4 more years muone zimeze kuchitika. Kuma gradually zinthu zikusinda. Zimene ana promise sukulu pano pa ndi haulere. Ana kupita ku sukulu. Zinthu zimene ana promise zikuchitika. Chimene mufuna ndizateteza ndalama yanu anisazo unonga matribi amene amachitika kuna kulusi chakwera mango to waenda pa waenda. President Professor Adam Mtalika ngati waenda wapita kunja. Anangoenda tribi kupita ku South Africa. Iya ya kuti onongera misonko. Ndikudwala kwake ku mwakuti kuti onongera misonko. Excuse me? Akuti onongera misonko ifa kuti mwakuti. Citizen number 1. Ngati ali ndikavuto asapite kwina kwake. Citizen number 1. Bakiri Muluzi anali ndi vuto la sana. Kunyamuka kuti apite kunja kana treatment. Zinali misonko yathu. Tinakambapo chani zokuza zimene zonso. Ine mufuna kuti munthu ndi president wa dziko. Ndiye ali ndi china chake choti akachite kunja bacha sapite just because pali iweyo. Sikufuna kuti azenda ukungomusaka bacha zikokhala pamene pachapo. Those are top people. I know their topic. Komano pali zinthu zina zake zonena kuti you have to accept the president. The state president. No matter someone like it or not. IUDF omwewo akusiya kudwala kwa president wao Bakiri Muluzi. Uja ni mwena tupere Muluzi. Bambo wake akudwala. Akanyamuka kupita kunja kujandirama wazaboma zimene amatumiza. He is not saying anything. Akapita uyu ndi vuto akupita bwanji. Trip imodzi kapena matrip awiri. Chakwera waenda kangati mulamuliro wake. Mtalika pano pakati waenda ndikuti kungochoka akagwira chilo zaboma akupita ku plantain. Sema konvo ya wewe kumachita kuenda kuenda makonvo magwamoto mpaka magamu 500 atikuperekeza president. Drama kumangonongeka. Siti kuona kuti zimene akupanga Professor Adam Mtalika ndi zimene zingathe kuthandiza. Andi zimene anena IMF ana kuti mukonzetu currency rate yanu ija muikonze bwino. Ngati mufuna kuti zinthu ife zinu ndife zikhale tawa. Zimene akuyesa kuti IMF andi pacha pasakale kuononga ndalama kapena malipira ma necessary bills. Ndi zimene akupanga kuti IMF andi pacha zimene akuunikira dziko likuunika kuti alikonzeso. Zambia si kuti sekaife posa chero hapa. Panopa Zambia ndi Ghana they are struggling. Ndalama yao ikapanga masowera ifika sapo ponja mena abwerera pacha. Ndeka kufika mena abwerera pacha kukhala kuvuta kwambiri makamaka pa Zambia hapo. So tiye tizinyonzani kuma pali zinthu zina zake zona kuti tikuyenda kuti tiziunikire. Kodi ubwino wa DPP bwino wapanga so far ndo tani. Makamaka kumbali ya zakudya. Chakudya chikupezeka. Ina Mungu ndina chicho sina chisiri koma anyway wakumva wamva ngati sunamve.
ati namiwa alibe mbali nthawi ya Chakwera analipo aponso chimozimozi koma inu nde panja penipeni muli mbali inu ake whatever. Ife tikudikira Bushiri pa 2030 basi za DPP zakezo kalazo wa DPP akuzakhala president au na Prophet Bushiri akuzakhala president. No, si maziwa zimenezo mukudikira iwo wait. Okay, right. So do you think Bushiri azasinda dzikoli? Do you think Bushiri azasinda dzikoli? Oh, okay. All right. Zimu kwambiri. Apo sindi maziwa zonna kuti Bushiri afuna kuzakhala a president. Ndiko zimene ndikumvera kwa inu. Kwambiri. Okay, zimu kwambiri ine nyamukeni zipita nathokoza kwambiri.